Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Jumatan saya para alim, para ulama, wabil khusus antara beberapa yatim maslahati, so ibu nyai, keluarga besar pun, ingkang para ta'limi, Bapak Kiai Dr. Andes Muslim Ahmad, ingkang para ta'limi iki, Bapak Kiai Lahanas Hadir, ingkang para mulai Astoyo, dan saya jamaah masjid Jami'ah Hidayah Kabupaten Putri rahimahullah. Alhamdulillah untuk ingkang menika para saged soal silaturahim wonten ing panggilan kang penuh berkah ing masjid Jami'ah Hidayah Putri. Ingkang menika kita mendapatkan tambahan ilmu ingkang saged kita ngamal, Allahumma amin. Wonten ing ingkang menika monggo kita meneruskan pembahasan tentang terkait kali persyaratan agar sholat itu bisa sah. Ingin menika antara lain saat saya sholat itu sudah suci tempat, badan, dan pakaian dari najis. Lah salah satu mensucikan dari diri dari badan dengan istinja. Monggo kita terusaken bismillahirrahmanirrahim. Wasartul istinja'i bil hadari alla yatifal kharij an najis. Termasuk syarat istinja dengan menggunakan batu atau sejenisnya niku wonten 3. Ingkang nomor setunggal, tempat yang keluar niku belum kering, barang yang keluar niku belum kering, baik kencing maupun berak. Niku menawi badhe ngangge watu niku kudu masih dalam keadaan basah. Nek pun kering itu pun mboten bisa menganggo watu atau sejenisnya, itu harus pakai air. Fa in jaffa kullu aw ba'dahu ta'ayyana ma'u. Apabila sudah kadung kering sebagian ataupun seluruhnya, maka harus tidak bisa lain kecuali harus pakai air. Wala yang takilaman mahalli furujihi. Yang kedua syaratnya itu najis yang keluar itu belum berpindah tempat dari tempat keluarnya. Jadi kudu tesih berada di tempat keluarnya. Niku baru bisa pakai batu. Nek mun kadung ndelewer napa nggih berpindah niku mboten saged nganggo watu, kudu nganggo banyu. Wala yaqta alaihi najisun akhru. Syarat yang ketiga mboten wala yaqta alam ora anyar alaihi najis apa najisun akhru, najis kamane. Tidak menyusul najis yang lain. Jadi umpamane niki kita berak atau kencing sing asline mau kepengin arep nganggo watu tapi dilalah temriku keluar darah. Ini kan berarti ada najis lain. Lan iku mboten pangan nganggo
watu tok kudu nganggo banyu. Fa in tafassartum min dalika ta'ayyanan. Jadi apabila salah satu di antara syarat 3 tadi tidak terpenuhi maka sudah harus pakai air, mboten namung cukup nganggo watu. Ini alternatif bersuci menggunakan batu dan sejenisnya niku sebenarnya sudah bisa mensucikan, meskipun kadang-kadang kita merasa kurang bersih, tapi secara hukum adalah suci asal memenuhi syarat 3 syarat tadi. Yang pertama garing-garing, terus buatan berpindah, terus yang ketiga tidak bercampur dengan najis yang lain. Wa yajtanibu wujuban qatil hajat istiqbal al-qiblati al-anwaya al-ka'bah wastiqbalha fis sahra. Dan ini ada tata krama bagi kita yang setiap hari mesti melakukannya ketika kita qadil hajat, nekani hajat, buang air kecil maupun buang air besar. Ini ada keharusan, kewajiban yang harus kita patuhi ketika berada di tempat sahra. Sahra itu tempat terbuka. Nah, seniki rata-rata tentang kamar mandi, pun ada kamar mandi rata-rata WC. Tapi karena ini ilmu mesti harus kita pelajari, mbok-mbok suatu ketika kita terpaksa melakukannya di tempat terbuka, bikin pun nonton caranya. Yang menikah yang pertama harus menjauhi dari menghadap kiblat. Jadi nek kita buang di tempat-tempat terbuka tidak boleh menghadap kiblat. Kiblat yang terbuka adalah kiblat sekarang, yang menikah Ka'bah. Jadi bertentangan dengan orang sholat. Kalau orang sholat kan harus menghadap kiblat. Nah, ini qadul hajat di tempat terbuka tidak boleh menghadap kiblat. Lah kewajiban menghindari dari menghadap kiblat itu pun ya wonten catatan-catatan tertentu. Antara lain lakin la yajibu illa idza lam yakun satirun. Nek pancen di tempat terbuka niku mboten kita buat aling-aling. Jadi nang tempat terbuka pokoknya orang ana sing aling-aling, orang ana tutupen. Nang tengah lapangan saking geblete ora bisa ditahan. Atau nang ya ora nang lapangan nang pinggir kali utawa nang tengah sawah saking geblete. Dan kita terpaksa buang nang niku. Kalau memang tidak ada aling-aling niku mboten kenging madhep kiblat. Lah tapi umpamanya wonten aling-aling niku aling-alingnya nggih wonten aturane. Di dalam yakun satu aukana walam yabdu sulusai diromin. Atau ada aling-aling tapi endek banget. Aling-alingan niku tidak mencapai sulusai dirok. Sulisai dirok itu 2/3 dirok. Kalau 1 dirok 48 cm berarti 2/3-nya itu 32 cm nggih. Sepertelune kan 16, nek rong pertelune 32. Jadi minimal kita buat satir sehingga nutupi dhewek nek arep buang niku minimal 32 cm. Jadi kayak gitu. Tapi yang dalam kondisi kita oleh buang itu ya dalam keadaan kalau dodok orang madhep. Kalau madhep ya semono cukup. Jadi aturan 32 cm niku nek kita boleh buang karo dodok lan karo lenggah. Jadi aling-aling niku minimal tingginya niku 32 cm atau lebih boleh, tapi kalau kurang itu berarti mboten memenuhi syarat. Au balagahuma
wa ba'dahu aktsara min salasati adruqin. Atau sebenarnya sudah ada 32 cm, tingginya 32 cm. Tapi terlalu jauh dari tempat orang yang qada'ul hajat. Lah adoe niku batasnya 3 dirok. Kalau 1 dirok 348 cm, 3 dirok berarti pinten? 150 dilong 6 berarti 44, 144 nggih. Jadi jarak antara tiang sing qada'ul hajat sing nekane hajat pipis nopo niku dengan satir dengan tutup niku maksimal 144 cm. Niku nek arep gawe aling-aling. Lah kalau lebih dari 144 cm, jauhnya niku lebih dari 144 cm, nanti 2 meter ngono. Kuwi pada bayu aling-aling. Jadi kudu menghindari dari menghadap kiblat. Nah, ketika kita sudah buat satir yang memenuhi syarat tingginya tidak kurang dari 32 cm. Adoe mboten lebih saking 144 cm. Maka kondisi seperti itu kita menghadap kiblat tidak ada larangan. Lah apalagi kalau kita qada'ul hajat di tempat yang sudah disediakan memang untuk qada'ul hajat. Itu menghadap kiblat ataupun mengkurangkan kiblat tidak ada larangan. Namun kalau menghindari menghadap kiblat itu lebih utama, tapi tidak haram. Tapi sing haram madhep utawa yang mengkurangkan kiblat niku di tempat terbuka yang di situ memang tidak dibuat aling-aling atau satir. Jadi yang berarti kata-katanya fis sohro tempat terbuka. Ilam yakun baina wa bainal qiblah satirun au kana walam yabluh tulis kairongin au balagha wa pamutaranhu akramin salatati al-qain bidrai adami kama qala ba'dhum wal bunyan fi hadza kasahra. Bunyan di tempat-tempat pemukiman bangunan niku dalam masalah ini niku nggih seperti fisahra. Jadi meskipun di situ banyak bangunan, namun ketika kita buang ini kumboten nonton aling-aling ya tetap sami mawon. Di umpamanya teng latar, umpamanya teng dalan, meskipun itu bukan sahra, nah itu dalam hal ini nggih sami kali sahra. Illal bina al mu'adda li qadil hajat falah rumata bihi mutlaqan. Nah, kecuali kalau kita buang ini di tempat yang sudah disiapkan seperti WC niku maka tidak ada keharaman menghadap kiblat ataupun mengkurangkan kiblat secara mutlak. Ay wala karahata wala khilafah wala khilaful aula. Makruh haram nggih mboten, makruh nggih mboten, khilaful aula nggih mboten. Nangam dua khilaful afdol, tapi ya tetap orang utama. Berarti umpamanya senajan nang kamar mandi selama bisa kita menghindari menghadap kiblat ya hindarilah dari menghadap kiblat. Karena yang utama tetap karena kita buang niku dalam kondisi bersinggungan dengan kotoran dengan najis niku sing main ya tetap menghindari dari menghadap kiblat atau mengkurangkan kiblat. Lah tentang menghadap atau mengkurangkan kiblat niki para ulama niku berbeda pendapat. Nek salat niku kan sing kudu madhep kiblat niku kan dada nggih. Jadi senajan tingak-tinguk asal dadanya tetap kondisi menghadap kiblat tetap sah. Tapi anggar tingak-tinguknya karo dada nek salat itu ya batal. Berarti
berpaling dari kiblat. Nek karo dadane niku dalam kondisi sholat. Lah nek kita qadaul hajat niku sing ora kena didepaken kiblat niku napa dadane napa raine napa barange napa kupul tukure. Nah niku ulama berbeda pendapat. Wonten sing berpendapat ya raine madhep kiblat ora apa-apa, sing penting kok manuke di enggak nang kiri apa kanan. Niku wonten sing berpendapat kata niku kayak dene tetep yang menghadap niku ya baik sholat maupun di luar sholat tetap sama. Sing penting pasagi metokaken kotoran niku diingeraken ampun didepaken. Niku menurut sebagian ulama wonten sing pendapat kata sing lah sing pendapat yang kuat wal muqamat anhu yahrumu kama hadu min qali fadaran ila ayatum al-wa'id ayat makan alai taqdi fihi al-hajat fala tastaqbilu qiblah wala taqbiluha bi baulin wala wa'itin walakin syariku au qaribu wa zahiru kalamin annahu la yahru istiqbalul muslim. Dadi niku sing muktaman niku nggih ya kondisi menghadap. Jadi aja madhep kiblat ya raine ya dadane aja bukan malah dikira nek salat kan madhep nah niku kon aja madhep. Nah ini tengger iki kata-katane walakin syariku awar ribu tapi dienggokaken mengetan utawa dienggokaken ulun. Niki Kanjeng Nabi lih ngendikan sekang Madinah. Nek Madinah kan teng ler Mekah lho. Ler. Jadi nang Madinah niku anggar salat kan madhep ngidul. Lah niki nek buang aja madhep ngidul, aja madhep ngalor, tapi kon madhep ngulon apa madhep ngetan niku nek saking Madinah. Lah nek teng mriki aja madhep ngulon, aja madhep ngetan, tapi madhep ngidul napa madhep ngalor. Jadi makon madhep itu nopo madhep ngalor niku nek tempat terbuka tanpa aling-aling niku hukumnya wajib. Tapi nek teng jero kamar mandi, teng WC madhep ngulon napa madhep ngidul napa madhep ngalor niku hukumnya afdol. Utamanya niku begitu. Jadi ketika kuwi gawe WC tuh jan wis ketinggalan kudune madhep ngulon napa madhep ngetan ya ora apa-apa mboten usah dibongkar niku mboten haram karena niku anu tempat yang memang sudah disiapkan untuk buah dan mestinya ya tertutup meskipun disiapkan nek terbuka ya berarti mboten memenuhi syarat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajtanibu nadban. Niki wau wonten sing wajib inggih menika menghindari kiblat. Lajeng saklajengipun sebagai adab kita melakukan qadaul hajat, nekane hajat. Niku wa yajtanibu nadban qatil hajat al-baul wal wa'id fil ma'ir raqid. Waya jeni bulan medono sopo nadban kelan sunat sopo qatil hajati wong kang nekane hajat al bauli nyatane nguyuh wal witilan sing fil ma'ir tinggal banyu kang meneng. Jadi kita sunat nek pipis nopo buang air besar, sunat menghindari air yang diam. Alladzi la yajri maksudnya meneng niku mboten milih. Wala farqa bihi bainal qalil wal kasir. Baik banyu meneng niku banyu setitik ataupun banyu sing akeh. Banyu setitik niku banyu sing belum mencapai 2 kulah.
nek diukur liter 216 liter. Niku namanya banyu sedikit. Nek banyu akeh niku sing lebih dari 216 liter niku tergolong banyu akeh. Lah niku nek banyu titik maupun akeh niku banyu meneng. Niku sebaiknya kita hindari ketika kita buang air kecil maupun buang air besar. Nangan al-kathir al-mustabhir kal-bahri wal milhi wal barkil kibar la karahata fihi illa lailan wa yukrahu lima warda annama lailan ma'wal jin. Namun hukum menjadi berubah ketika akeh itu banyu sing wis nyegara nang kali jangan meneng apa nang nomor banget nang segara nopo nang rawa niku buang teng mriku niku mboten perlu. Nek wau sing bahasane kolam tapi kolam banyunya terbatas. Ini kan bisa dikira-kira dewek lah. Banyu akeh niku bisa akeh ukur akeh tok bisa nyegara. Nguri nyegara kan kita bisa membayangkan banyunya akeh banget tuh. Ambak. Nah niku mboten makruh kecuali kalau malam hari. Berarti makruh buang nang banyu meneng sing nyegara niku nek malam hari. Jadi umpamane kula jenengan badhe buang teng kali banyune dalam keadaan normal kan banyu nyegara. Niku aja bengi angger bengi niku makruh. Sebabnya napa nek bengi makruh? Sebab li annal ma'a lailan ma'wal jin. Banyu nek wektu bengi niku nggo manggon jin. Angger jin ngeton kok wedi. Di aku nggo manggon malah di dali gedang goreng jenengan. Wal isti'adzah matasnya ratamu sarra'aitatihim. Meskipun kita maca a'udzubillah, kita maca bismillah, tetap orang bisa menghindari kejahatan jin. Jadi niki paling dihindari, mbok nganti jinis mboten terima, nanti bisa mengungsi kita. Langgar kita dimungsuhi nang pada wong kan keton wonge, dan dimungsuhi nang jin. Jine weru dewek ora weru jin niku angel oleh menghindar. Jadi maca bismillah, maca alhamdulillah barang niku tetep jine ora wedi. Nah, sebab jin niku ya ana jin muslim, ana jin sing kafir, pada manusia. Sing wedi niku anggere setan. Wa hadza fil mubah awil muluk awil mamluk bikilafil musabbah awil mamluk li ghairihi min ghairi milmiridahu. Jadi hukum waktu bengi niku makruh niku nek pancen di tempat-tempat yang memang milik umum atau milik sendiri. Nah, apabila air tersebut menjadi milik seseorang maka bukan makruh lagi tapi haram. Umpamane nang sing wis dimiliki kayaknya kolam renang. Kolam renang kan milik. Sudah ada yang pemiliknya. Nah niku nek buang teng niku bukan hanya makruh tapi haram karena itu memang bukan disediakan untuk buang. Ya niki nggih paham nggih. Mboten dijelaskan kados niku jenengan berpedoman karo mau niku nang kolam renang buang mungkin domain pemiliknya. Niku sebab niku termasuk musabbal. Jadi kalau air yang sudah disiapkan untuk keperluan tertentu maka tidak diperbolehkan untuk buang air kecil maupun buang air besar. Nek ya termasuk niki mestine umpamane kita mandi teng kolam renang. Kadang-kadang karo pipis, lah niku nggih haram niku. Nah, sebab memang senajan ora weruh, senajan ora ana wong ngerti, niku anggere karo pipis teng niku kan berarti
pipis di tempat yang sudah disediakan untuk bukan pipis. Kok bener? Nah ini bulannya meskipun di kolam renang dia tetap nonton WC mbak, dia tetap WC itu pipis, apalagi perak itu dia nonton WC. Nang kolam renang sumber renang itu dia memang khusus disediakan untuk berenang, untuk mandi. Min ghairi ilmi ridahu fayarmu walau mustabharon fayarmu ala saksi al-baul fi maghtisil masjid. Balong nang balonge masjid sing nggo zaman biyen niku kan masjid utawa pondok niku duwe balong sing dianggo atus yang ngombai. Niku teng mriku nggih haram nek nggo buang. Wa kadza fi maghtisil hamam, tempat pemandian di sami. Amal jari, nah niku wau hukum bagi air yang diam, banyak sing menang. Amal jari fayuqulu fil qalil minhu dunal kathir. Sedangkan air yang mengalir kemekruhan niku berlaku untuk air yang sedikit. Niku makruh pipis napa buang teng mriku. Nek banyune akeh mili mboten makruh. Meskipun mboten makruh, lakinil aula ijtinabu. Sebaiknya tetap kita menghindari buang nang air. Amulane zaman semiki pun banyak kemajuan. Setiap rumah niku pasti punya WC. Nek zaman biyen kan mboten, WC-ne bareng nang kali. Wa bahatan Nawawi tahrimahu fil qalil jariyang kana auraqidan. Nek cara Imam Nawawi niku membahas tentang keharaman buang air kecil maupun buang air besar di banyu sing sithik, baik niku mili maupun napa malih meneng niku mah haram. Wa yajribu aiton al-baul wal ghaib tahta sadaratil al-muthmirah waqta tamrah. Kemudian sebagai adab malih kita buang air kecil maupun buang air besar itu sebaiknya menghindari di bawah pohon yang masih berbuah. Ampun tangisor wiwitan sing biasanya kok senajan kondisi saat nikon mboten poh. Niku nggih makruh. Nek pancen niku wit biasa berbuah. Wa yajnibu matukir fitorik al-masruk linnas. Kemudian yang perlu dihindari lagi, jangan buang air kecil maupun buang air besar di jalan. Tengdalan sing diambah wong. Sing diambah wong niku kon dihindari. Dasarnya napa? Li khabari ittaqul la'anain. Qalu wa mal la'anan ya Rasulullah qala alladzi yatakhalla fi tariqin nas au fi dhillihim. Jadi anten hadis, takutlah kamu pada dua orang yang melaknat, yang terlaknat. Lajeng para sahabat nyuwun priksa dua orang yang terlaknat itu sinten kanjeng Nabi? Ya kowe wong sing buang nang dalan sing biasa ngeliwat manusia atau nang aube sing biasa tinggal menungsa. Niku orang yang terlaknat niku kon dihindari. Dadi teng dalan ataupun boten teng dalan tapi niku pancen ngau. Wa fi mautingid dilli sayfan wa fi mauting samsi sitaan. Dadi kula upamane nang pasage wektu ketiga nggo pranti ngau. Nggih. Biasanya sing tempat sing teduh. Wa fi mauting samsi sitaan atau tempat sing biasanya nggo panasan nang wektu rendeng. Pas waktu rendeng kan sering kita butuh nggo panasan lah. Niku tempat sing biasa nggo panasan wong nang waktu rendeng niku nggih juga
kita perlu menghindari buang di situ. Wa fit taqbi, terus kita akan menghindari buang teng bolongan. Bolongan teng jero lemah iku kan akeh bolongan. Baik bolongan leng maupun lubang yang lain itu kita akan menghindari. Wa wa an-nazil an-ratib wa la taqullah sakitun bi ba'dil matni. Lah mengapa kita akan menghindari buang di tempat di lubang tanah? Li anahu qad yakunu bidzalik hayawanun dha'ifun. Terkadang teng jero leng niku wonten hewan sing lemah. Sehingga kita ta'adza. Kita menyakiti hewan yang ada di dalamnya. Au qawiyun fayudihi, ataupun di situ ada hewan yang kuat sehingga bisa menyakiti orang yang buang di situ. Pas lagi gue buang lah jeroan anak ulane metu kan penting. Ataupun kalau di situ ada makhluk yang kecil-kecil, jadi di insani pipis nopo berak niku nggih teng mriku jadi merasa terganggu. Jadi menyakiti makhluknya Gusti Allah meskipun hewan itu mboten pareng. La wa in wala fa'alani adzannahu aw lima fihi minal hayawan al-muhtaram haruma alaihi dalik. Kemekruhan niku wau nek kita hanya punya anggapan atau tidak punya hanya ya mungkin juga anak hewan mungkin juga orang. Lah nek kita punya dugaan kuat bahwa di situ ada hewannya yang merasa tersakiti, niku maka menjadi haram. Haram buang teng bolongan, teng leng. Wala yatakallamu adaban li ghairi darurati qatil hajah malal qaul wal waqi. Fa in tanat daruratun ilal kalam kaman ro'a hayatan likos insanin lam yukrah qasodal insanan lam yukrah al kalam hina idin. Terus adab saklajengipun kita ketika menekani hajat pipis maupun berak niku kon ampun omong-omongan, ampun karo cerita apa men karo nembang. Nek niku nek teng hukum ngadat niku malah kon karo nembang nggih. Ana sing perintah kon karo tembangan. Ngan terhibur. Contoh ngene. Nah, nek secara hukum fikih niku makruh karo omong-omongan jero kamar mandi. Dan itu berlaku bagi wong sing memang bener-bener teng mriku nekani hajat ataupun bagi wong sing teng mriku namung bersih nggih sami mawon. Dadi niku tempate karena tempatan itu tempat sing kotor dan tempat sing kudune apike niku sepi mboten nggo omong-omongan. Anak hewan sing membahayakan kita njaluk tulung kan belum minta tolong niku namanya darurat mboten karena ada hajat. Wala yastaqilu syamsa. Terus ketika kita buang niku juga sebaiknya jangan menghadap matahari ataupun rembulan. Nah, tentu saja niki nggih mestine sing ora matahari sing pas lagi nang dhuwur ngene ya kondisi matahari nang pas wetan atau nang ulon sehingga kita niku sebaiknya menghindari menghadap matahari atau rembulan.
Tapi niku hanya makruh mboten wonten keharaman. Lah niki kabeh niki pun nek sing mboten teng WC atau niku tempat terbuka sing mboten memenuhi syarat jeneng paman. Lakin Nawawi wa fi Raudhah wa Syarih Muhadzab qala inna istidbaruma laisa bimakruhin. Niki pun menjadi khilaf antara ulama. Cara Imam Nawawi nek ngungkuraken niku ya ora makruh. Wau sing makruh niku nek madhep. Beda karo masalah kiblat. Niku kiblat madhep maupun wonten sami. Nek madhep mengsrengenge napa bulan niku sing makruh madhep. Nek ngungkuraken cara Imam Nawawi boten makruh. Bagian minal adab Allah yundura ila fardihi. Terus sing perlu dihindari malih sebagai tata krama kita buang air besar maupun kecil, ampun ndelengna farjine. Nggih. Farji ya, alat kelamin itu kon ampun kita ampun melihat alat kelamin. Meskipun itu boleh dewek. Ampun ndeleng niku. Wala ilal kharij minhu lan ampun delengna barang sing metu. Nek mboten wonten hajat, kadang-kadang kan wonten hajat. Cara dokter kon jejel iki ketone kondisine ge ora pati sehat, dideleng banyu kencinge kuwi warnane napa niku Pak Muslimun niku pun memperhatikan banget itu. Nek sing sehat niku nek sing bening nggih. Angger pun mandan semu kuning napa ijo niku pun ada tanda-tanda mboten sehat. Putih sing putih. Lah niku bisa ngerti kajian niku kan delengak. Lah nek wonten kepentingan seperti niku nggih mboten makruh. Niku nek mboten tanpa ada kepentingan untuk secara kesehatan kok niku mboten perlu kita melihat yang keluar. Wala ilal kharij minhu wala ila sama lan ampun delengna dhuwur. Nganggaraken aki buang niku ampun delengna dhuwur. Walaya patu biadihi tangane ampun karo dolanan. Aja karo dolanan HP. Menjawab mengkamar mandi ya bener rasa dikawal. Dan umum sendiri kata ya. Contoh anak-anak muda. Nggih, tapi niki nggih adab umpamane wonten kepentingan nggih tidak ada salahnya. Nggih adab untuk penhal. Fa intadzara alaihi terus wala tadi wala yaltafitu yaminan masimalan ampun tengok-tengok tolah-tolah kanan kiri. Wa ayyam mutangan nas sebisa mungkin menghindar dari kerumunan manusia. Ilah itu lah yasnaul kharij. Nek bisa niku sekiranya wong sing amatan itu ora krungu suarane, ora krungu suara sing metu. Dan walayatu mulahurikun, walayusa mulahurikun. Menungsa orang lain itu mboten mampu datang apa yang kita keluarkan. Kita bicara. Itu umpamanya. Ada tempat yang dekat dengan manusia diperkirakan teman-teman jadi orang lain itu mampu. Terus ada tempat yang jauh sehingga orang lain tidak tahu. Dan itu kita memilih yang jauh. Lapa yang tahu alaihi al-itnat ngandu sunnahul al-itnat ngandu. Lah umpamane orang bisa menghindar sing wong akeh ya menghindar meskipun dari orang yang jumlahnya lebih kecil. Wa yastatirun ahidihim. Terus sebisa mungkin kita tutupan dari penglihatan orang lain walau bi khairihi meskipun hanya dengan
ngelembrehaken pakaian kita. Itu dalam umpamanya dalam kondisi darurat pas lagi antri saking akeh jero kamar sing disediakan kuwi ora nyandak. Lah niku terpaksa harus mengeluarkan di tempat antrian mboten napa-napa tapi dikelembreaken pakaian nggo nutupi. Wala yakula fi mautihi hukukirih ampun buang tempat niupe angin li Allah ta'ala hirasa men ora nyepreti awake utawane pakaian. Wala fi makali sulbin ampun pipis nanggon sing atos kok dadi nyiprati. Wala yakula ko iman ampun kali ngadeg. Wa inna ma fa'ala Rasulullah sallallahu di bayanil jawas, meskipun Kanjeng Nabi niku pernah, tapi niku Kanjeng Nabi hukumnya benten. Nek Kanjeng Nabi uliye pernah baul kali jumeneng niku untuk menjelaskan kepada umat bahwa yang namanya baul niku tidak wajib dengan duduk, berdiri pun tidak haram. Niku Kanjeng Nabi hukumnya malah sunnah niku. Nah, karena untuk penjelasan, angger dewek kan mboten. Nah, dewek niku hukumnya makruh angger kalau ngadeg. Wa alla yadkhulul khala hafian. Wala maksufar roksi ampun nek mlebu kamar mandi, ampun gundulan lan ampun nyeker. Jadi sunatan niku monggo nganggo sandal. Terus sirahe nggih ditutupi. Umpama orang nggo topi napa kopi ya nganggo anduk-andukan nggo nutupi. Iku nek pas dibuang nggih. Wa ayyar fa tawqil qati hajati sayan fasaan. Terus uling pemberian itu nurut titik. Amin. Wa ya tam itu ngalaya sarihi nek pas lagi ndodok niku sing sae oleh bersandar niku ngangge sikil sing kiwe. Liana sadulahu untuk memudahkan. Wa ya qalandosi bismillahirrahmanirrahim ini a'udzu minal khubuthi wal khaba'ith niku dongane sunate. Nah niku lindongan niku mboten nang jero kamar mandi tapi sak derenge mlebet. Allahumma ini bismillahi Allahumma ini a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Terus nek medal nggih sak sampun medal ampun tesih teng jero. Alhamdulillahilladzi alhabta 'anni al-adza wa 'afani. Niku dongan niku dibaca di luar teng jaba kamar mandi nggih. Dadi nek arep mlebu sedurunge mlebu nek bare niku nek ampun medal pun gendong. Ya pinten mekaten mugi nambahi pangapusan kita terus nimbang manfaat tinggal dina akhirah Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.